Hai semua, pasti banyak dong dari kalian yang hobi banget insomnia. Duh, kesel kan? Nah, makanya di episode Arts Corner kali ini, gua bakal ajak kalian bikin sleeping mask. Yuk langsung aja. Karena sleeping mask yang bakal gua buat kali ini adalah Totoro, kain flanel yang kita pakai adalah warna hitam, abu-abu, putih, tali elastis sepanjang 38 cm, kertas HVS, penggaris, pensil, gunting, double tape, lem uhu, jarum, dan benang warna hitam, abu-abu, dan putih. Langkah pertama, kita siapin kertas HVS, penggaris, dan pensil. Terus kita gambar pola Totoro buat sleeping mask dengan ukuran panjang kali lebar kurang lebih 18-10 cm. Kita gambar pola kupingnya juga ya, biar lucu. And then as usual, kita potong pola Totoro dan tempelin double tape di sebaliknya supaya bisa ditempel ke kain flanel. Terus langsung aja tempel pola keseluruhan ke kain flanel abu-abu dan potong dua kali untuk bagian depan dan belakang. Thank you.
Selanjutnya, tempel pola mata besar pada kain flanel putih, pola bibir bawah pada kain flanel putih, dan pola-pola kecil bibir pada kain flanel abu-abu. Mata kecil pada kain flanel hitam, hidung pada kain flanel hitam, setelah semua polanya siap, kita tempel-tempel yuk pakai lem uhu. Nah, supaya lebih kenceng nih, kita jahit pinggiran mata besar dan bibir bawah dengan benang warna putih. Oh iya, kita kasih kumis juga ya Totoronya pakai benang warna hitam di bagian sekitar mata.
Selanjutnya, kita ambil tali elastis dan tempel pada ujung kanan kiri bagian belakang pola depan Totoro. Nah, terus tinggal kita jahit deh pakai benang warna abu-abu. Gampang banget kan guys bikinnya? Now you can say goodbye to insomnia and have a better sleep with your own DIY sleeping mask. Dadah!